Moni onse, dzina langa ndine Aggrey Massi ndipo ndine nduna ya zachilengedwe. Kusintha kwa nyengo ndi vuto lomwe lakhudza dziko lonse lapansi, ndipo Malawi ndi dziko limodzi limenenso lakhuzidwa. Koma dziko la Malawi lakhazikitsa njira zochepetsa mavutowa, ndipo ndikupempha anthu onse okhuzidwa kuti asamalire njira zomwe nduna ya zachilengedwe yakonza. Zikomo kwambiri. Climate change is affecting many lives in Malawi. You see floodings, you see drought, and many other effects. This documentary shows how individuals are coping. And it shows you at the individual level. It focuses in on a number of individuals that have found a way of adapting to climate change. What I like about these activities is that they're being done in a business-friendly manner. That generates jobs, that generates profits, that generates well-being for their families. I hope this documentary will inspire you to do the same and to adjust to climate change in Malawi. Mutu mwanga zinali ngati kuti mwina zinthu zimenezo zikuchitika kwina kwake, osati ngati ku Malawi. Misinje kumaduka, zokudya kumapita, anthu kumamwalira. Uli ndi mnzako apa, next minute mnzako uja palibepo, m'bale wako wapita. Apa ndoti dziko lapansi likutani, likutha. Mwina nthawi iyi ndi yomwe ngati ya ujeni tikawerenga m'Baibulo za Nowa zija. Wina aliyense mpaka na leroli amazifunsa mafunso kuti kodi chikuchitika ndi chani, zizabweranso? Zikazabweranso ndikuti anthu azamwalira angati? Wina aliyense amangokhala ndi mantha. Madzi aja apita, kenako kuzapezeka chizuwa chija chowawisisa chija, kutentha kuja kosalekeza. Kunsanje mpaka napano mvula sinabwerenso. Kuphalombe mvula sinabwerenso, kuchikwawa mvula sinabwerenso, kukalonga mvula sinabwerenso. Zomwe zikupangisanso kuti misinje ija yodalirika ija iziphweranso. Kuli njala ya zaoneni chochoti kulibe chokudya china chilichonse chifukwa cha ng'amba. Munali mavuto ambiri kusintha kwa nyengo kusanayambe. Chiwerengero chomwe chikukula cha anthu chikuyika zinthu zambiri pa chiopsezo. Chaka china chilichonse mitengo ikucheperacheperabe chifukwa anthu akufuna malo ambiri olima. Amalawi ambiri alibe magesi, zomwe zikupangisa kuti azigwiritsa ntchito nkhuni zambiri ndi makala ochuluka. Pompano muziko la Malawi mukhala mulibe mitengo, ndipo mavuto akusintha kwa nyengo azakhala ochuluka or azakhala opyola miyezo kuposa amene alipo panopa. Ineyo nabadwira kuno ku Malawi, sindingakane. Zikanakhala zoti mwina anthu amasankha, bwezi kuno ku Malawi lili dziko lopanda anthu. Koma choti nabadwira kuno ku Malawi, pa mavuto ena aliwonse, pa umphawi omwe ulipo, ndikuyeneka zoti ndipange china chake. Actually, idea iyi inayamba ndi wachinyamata mmodzi. Anapanga mapaipi ake, anatolanso tizinthu ngati ziduswa, sikuti ndi zinthu zoti anachita kugula ngati msolo poyambapo. Ndi zinthu zimenezozo ankangozilumikiza kumayesa kuti kodi ndingapange chani. Ndatapanga pamenepopono ndi mapaipi aja nkumalumikiza kuona zoti okay, kwathu kuno kuli madzi ambirimbiri. Sindingathe kupanga zinthu, sindingathe kulumikiza izizi kuona zoti mwina sitingathe kutenga mphamvu kuchokera kumadzi kumayiza ngati magetsi. Titaona zoti zikugwira bwino ntchito, anthu ambiri ngati achinyamata ngati momwe mukuonera mwifeyo, tinakhala ndi chidwi zoti tiphunzire. Nde tinazipanga involve tokha kuti tiziphunzira ndithu ntchito ija. Kenako tinayambano ngati munthu anayambano kupanga zimachini wambirimbiri. Panopa wapangapo mwina 600 machines amene akugwiritsidwa ntchito ndi 1600 mu community inoyo. Sinayendepo ulendo ngati umene uwu, ndikoyamba. Ndipo ndachitenga chinthu cha mwayi and cha mtengo wa patali kwambiri. Kwina kulikonseko komwe ndizapite Malawi muno kukaphunzira ntchito zomwe zinzathu akupanga polimbana ndi kusintha kwa nyengo. Chifukwa chomwe ndikufuna kuti ndipitire ku ulendo ngati umenewu, ndoti ineyo momwe mukuoneramo ndine mwana ndithu. Ndiye ndikapita ku ulendo ngati umenewo ndikaphunzirako zinthu zambirimbiri, ndikhala ndi knowledge yoti ndidzaphunzitsa zinzanga kunoko Nkhata Bay, koma si kunoko Nkhata Bay kokha. Ndili unomu mmuzi wa Chitekesa TA General, boma la Phalombe. Ndikuzakumana ndi Bambo Bamusi. Bambo Bamusi ndi mtsogoleri wa alimi amene akupanga ulimi wa nsakaniza. Monga tonse tiziwira, chifukwa cha kusintha kwa nyengo ndi zovuta kwambiri kuti alimi akolole mochuluka. Ndiye kunoko mmuzi mwa Mtekesa alimiwa pamodzi ndi Bambo Bamusi akupanga ulimi wa kansakaniza amenewu kuti akolole, kuti azipeza chokudya, kuti azipeza china chake m'makomo mwawo, kuti zinthu ziziwayendera bwinobwino. 2013 December tinamva kuyitanidwa kwa group, ndipo tinapita anthu amizi yonse imene tili mu group imene yabona. Papezeke anthu okhulupirika koma mbadwa za momuno, ncholinga anthu tiyaphunzitse za malimidwe amakono. Ine ndimakonda za chitukuko, zopanda kupasidwa kanthu nimazigwira, sinimanyinyirika. Chidwi cha munthu ndi chimene chimachitisa. Zinthu zofunikira kwambiri mu sukulu imeneyi muli zochuluka zambiri zimene taziphunzira. Pamene payamba ndifunsa za mabedi aja amene tayalira, mazalidwe, zonse zoni za ku sukulu. Komanso mbewu zimene timazizala kumeneko, mbewu ina iliyonse timayisata imene imakula timayiyeza, tikumaziwa kuti kodi ikukula bwanji. Ndiye za umoyo wa pakhomo pano pokunena zona, masamba ena aliwonse ali ndi ubwino wake umene umagwira ntchito athu mthupi. Timazala soya, mustard uja, bonongwe, zonse zija ndi zoti zitithandize mthupi mwathu kukhala ife amphamvu. Popanda ndalama sizikatheka kudya. Masamba timatha kupita kunsika kukagula sitigula. Masamba timatha kuthyola ndikukagulisa ndikupata ndalama woti ndikukagulaso ndiyo za nyama. Timatha kupanga za usiwa, tikatha ndalama zinazo timatha kugula zovala zana. Komanso utha kutola pena ndi pena ndikuonjeza school fees kuchokera m'masamba omwe ndikuwalipirana sukulu. Chimanga sizineke mwiya, ndiye timatenga manyowa tuwa kumaponya mmenemo. Kumazera m'maphunziro eti pa nkhani ya masinthidwe kuchokera pa sukulu imeneyi kusintha kulipo. Ulangizi kwa Amalawi onse: tilime mbewu zoyenera kusintha kwa nyengo. Pali 1, pali mbewu yachinangwa; 2, pali mbewu ya mbatata; 3, pali mapira. Zimenezi zimapirira kung'amba. Amalawi titasata njira imeneyi, tisangodalira sima yokha. Pena timapulumukira ku mbatata, pena mapira kapena chinangwa. Ndikusimikiza ndithu zimene titazisata ngati Amalawi, pena pachi tizatha kuimba lokoma kusogoloko. Ndili kunoko kuSalima, ndikuzakumana ndi Mayi Zione. Mayi Zione ndi amuzi mwa Maonga, TA Kalonga. Amayi Zione ndi munthu wochititsa chidwi. Malingana ndi Malawi muno, zinthu zambiri zasintha chifukwa cha kusintha kwa nyengo. Mayi Zione amapanga ulimi wosiyanasiyana, sadalira ulimi wa kumunda wokha. Amaweta njuchi, amawetanso ziweto kwambiri. Chomwe ndifuna tizaphunzire ndi ulimi wa njuchi omwe akupanga, akuteteza nkhalango pamenenso akupezako ndrama ku ulimi umenewo. Nthawi ya mbuyomu zakudya zinali zosasowa ifeyo kuti mvula imagwa bwino, imakhala yokwanira, ndiye mbewu ina iliyonse imene imalimidwa imachita bwino. Tikumapezeka kuti tilibe chakudya, kumagona ndi njala, ana kumatupa, anthu kumwalira kumene. Ineyo chifukwa choti ndimaweta nkhuku komanso mbuzi ndi ng'ombe, ndimagulitsa zinthu ngati zimenezozo kuti tipeze chakudya. Pachichewa kwathu kuno timanena kuti moto wapathupi samauzana. Kusonyeza kuti iwe amene zikuchitikirawe ndi amene umamva kuti china chake chikundichitikira. Ngati ndikupsa, ndiyenera kumva kuti ndikupsa, ndisadikire wina wake kuti abwera adzandiuze kuti mukupsa, chokani apano. Ndichifukwa yake sindimachita chinthu chimodzi. Ndimaweta ziweto, ndimalima, kusonyeza kuti chinthu chimodzi ngati chitalephereka, ndidzapitiriza kupanga chinthu china. Sindimatopa ndikuphunzira zinthu. Nditayamba choncho, nanga si timapita nokumaka kumana ngati cooperative yayambika, ena amapereka ngati maumboni awo azimene apeza kuchokera mu ulimi wa njuchi, ndi maumboni awo aja amapangitsa kuti ineyo chikhulupiriro changa chidzikwera kuti zinthuzi ndikuti muli phindu. Nditayamba nokugolola uchiwo chawo, ndikagulitsa, ndimapezeka kuti ndalama ina ndimagwiritsa ntchito, ina ndimayesetsa kuti ndisadye yonse koma ndipangenso ng'oma wina. Ndi pamene ng'oma inayamba kuchuluka. Panopa ndikhoza kunena kuti nyumba imene mukuyionayi, zinthu zimene ndili nazo zikuchokera mu bizinesi ya njuchi. Timaoneka ndithu bwino, makhalanso ngati tikuchokera ku tawuni. Mwina tikakumana nawo anthu ku tawuni zoti timakhala kutchire ngati kuno, samatsimikiza, wangoti amukunamamo. Madzulo mudzapeza kuti magetsi akuwala, ndiye ndi solar. Nagula mababu, napanga ndithu zonse wiring, kugwiritsa ntchito solayo ndi mabattery, ndalama zochokera mu ulimi wa njuchi. Sindimaona kuti kukhala mzimayi ndiye kuti nkukhala munthu wolephera, isi choncho. Koma ineyo ngati mzimayi sindimazionera pasi ayi. Ndinayika pasi pa mtima wanga kuti nditha chimene mwamuna amapanga, inenso ndikhoza kutha. Lero ndili kunoko ku boma la Nkhotakota mwa Mazama, DVH Damba. Kunoko ndikuzakumana ndi Bambo Joffrey. Bambo Joffrey ndi munthu wageni. Nthawi ina yake Bambo Joffrey amagayisira anthu ufa wa chimanga. Malingana ndi kusintha kwa nyengo, anthu sanakolole bwino ndipo geni yawo sinachite bwino nthawi imeneyoyo. Ndipo Bambo Joffrey anasintha kuchoka kumagayisira anthu chimanga ndi kumayamba nokugayisa chinangwa omwe akumaucha high quality cassava flour, omwe ineyo ndifuna ndizaphunzire chifukwaso ndikuchokera ku boma lomwe tikumalima chinangwa koma sinayambe ndamvapo. Chinthu chachikulu kwambiri chimene chikuvuta kunoko makamaka kudera lino komanso mwina nkhotakota yonse ndi kusowa chakudya. Chimene chikuchitika pano, mvula ikumayamba mwina mochedwa komanso mwina kumasiya mofulumira, ndi chifukwa yake mwina boma kapena mabungwe akuyesetsa dona kuti anthu azilima kwambiri chinangwa chifukwa kuti chimapirira kwambiri. Tsopano tiyekeze kuti pa mwadzala nonse mwadzala chimanga, wina wadzala chinangwa, wina wadzala chimanga, ndiye kenaka kapeza kuti zonse zamera bwinobwino mu first 3 weeks, yapeza kuti zonse mvula imagwa yani bwinobwino. Kungoti papitenso 3 weeks pakati apopo imene mvula yoti yasiya sinagwe, chinangwa ipanga survive, pamene chimanga apopo ndiyoti chatani chatha. Chinangwa chikhoza kukhala even munda mwako masizoni awiri, pamene chimanga sichingatani sichingakhale. Kalero chinangwacho chinalibe misika, anthu amangodzala kuti basi ichichi ndi chakudya. Komano tsopano mmeneno papezeka kuti panopa pali factory imene ine ndikugaya chinangwa, anthu aja tsopano aona kuti oo msika watani wapezeka wa mbewu yathu ya chinangwa. Chifukwa tsopano pano anthu aja ayamba kutani kuchulutsa ma acreage ya malimidwe awo tsopano, moti kuti ati munthu wapanga timati gross margin ya chinangwa pa 1 acre ndi gross margin ya chimanga pa 1 acre yomweyo, chinangwa chimapindula kwambiri ndi kusiyana ndi chimanga. Ndi amene oti anthu amadya kwambiri kunoko sima ya chinangwa ya flavor imasangalatsa. Tikamapanga process mukaona ku factory sitimamvika ndoti china ichichonse chimene chimakhala mu chinangwa chakudya makapa chimakhala chilimo ndithu. Komanso munjeni tikapanga kumene anayesa akava cassava adding value for Africa, mapeza kuti muli mu chinangwaso muli maujena ena ambiri zetu. Ma project anthu ngati amenewo amapezeka kuti anthu ambiri mwina amathawa chifukwa choti iwo mwina ma business amafuna mwina a fast cash, samaganizira kuti amangoyang'ana mtundu. Komano chimene nkhoza kupempha chonena kuti ma project amtundu ngati umenewo inde amapeza kuti pamatenga nthawi mwina inuyo musanayambe kupeza phindu lokwanira. Chimodzimodzinso ndikuti ndikakhala phe ndikaona kuno kumala kuti boma la Malawi likatsekula msanga nkhani za polisi yokhudza nkhani za ufa wa chinangwa kuti pafupifupi bakery ina iliyonse muno Malawi zipezeka kuti kugwiritsa kwa ntchito ufa even at 2% ya ufa wa chinangwa. Momwe ineyo ndayendera, momwe ineyo ndaphunzirira Malawi yonseyi, ulendo umenewu kwa ineyo wandisintha. Ineyo ngati munthu amene ndikumalimbananso ndi kusintha kwa nyengo, ineyo munthu ngati msogoleriso amene ndili ndi tima projects tina ndi tina tomwe tikumapanga timene toto ndikhoza muona zoti kodi ndichiti chocho ndikhoza kupanga kuti ndizipezapo ndalama. Tsogolo la Malawi ndilowala ngati anthu akhoza kutengera njira zomwe upanga Joffrey kunkhotakota kuja, anthu akhoza kutengera njira zomwe akupanga zione kusalima, Ngatinso akhoza kutengera njira zomwe akupanga bambo Bamusi ku Phalombe. Akapanda kutengera njira zimenezozo, akapanda kuphunzirapo china chilichonse pa anthu amene wawa, tsogolo la Malawi likhoza kukhala lokuda kwambiri. Tikhoza kuona mdima woti mavuto amene tikukumana nawo panopawa ali bwino kusiyana ndi kutsogolo komwe tikhoza kupitako. Kuti tionesese panopa komwe tikupitako sikuli bwino. Tisamachite kudikira munthu kuti asatipangire zinthu unoko ku Malawi. Tisamachite kukhala ngati kuti mwina ifeyo patokha sitingathe kupanga china chake. Nditikuyeneka tisinthe maganizidwe athu aja kuti chifukwa munthu amene wapsa ndi moto tupache sauzidwa. Amene ukupsa ndi moto ndi amene umamva kuwawa, ndi amene umatha kutani kuuthawa moto uja. Ndi ifeyo ngati Malawi tikuyenera tichitepo kanthu, andi kanthuko tikuyenera tiyambe panopa, osati mawa, osati tsiku lina lililonse, osati tikhale ndi maplani, osati tidikirenso wina aliyense azatiyambire, koma tiyambe panopa. Ifeyo patokha tikhoza kuzichosamo mavuto amene wawa. Ifeyo patokha tikhoza kumapanga njira. Ifeyo patokha ndi amene tikudziwa Malawi bwinobwino. Tikhoza kutha kupanga china chilichonse kuti nkhani yakusintha kwa nyengo tsiku lina isakhale ngati mbiri.